Dokmoka Municipal Board ahin pen hum kep kulat kanghapon. Dokmoka Municipal Board ahin pen patirpi ponsi Dokmoka rongsopi arlo kebipon hum kep akulat ahem inghapon laplo. Dokmoka Municipal Board kedamtang 1987 aningkan pen nangman ponsi pining an Dokmoka Municipal Board arta ningkan 36 nangman tanglo. Labangso aphuthak Dokmoka Municipal Board arlo kedo-an akulat aron ateng pensi chari ponbomlo. Lasonsi Dokmoka Municipal Board chojor cholang anatthuta penang an chingthur pon asonsi thekponlo. Lapen Municipal Board arlo kedo-an akulat sitame medu piponbomlo. Bangso along ajahak akulat ahemphu atum medu kepipe ajoine tongsekot pen Dokmoka Municipal Board ahin pen medu kepipon nangji aphan alo piponlo. Bonta Dokmoka Municipal Board atum aphan alam karjudorde ajoine medu pipedet ajok hum kep akulat ahem Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Vice Chairperson Rebecca Engtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Sintu Chanda lapen Dokmoka Municipal Board along klembangphu atum pen chelang ponsi inghapon cheklo. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Nelitum kedamtang executive along kacheparai ateng pen Dokmoka Municipal Board angkang along hithi kulat kebi, laso alogot Dokmoka Municipal Board a-tax mate room rent kelong nangji abangsi longledet. Lasi longledet ajoine si kedamtang executive along pass ateng pensi pini nelitum laso angdeng abangke ke-en ponlo je, mane room rent pending la-an an do, 36 month, 24 months lason pending si do-o. Lasi nangkepi notice itum batai isi kali, batai hini kali, batai phli, four time notice pidet pen aphi ta dukani atum lasonlo, a-respond avedetlo. Laso respond kave ajoine si pini arni abangke nelitum Dokmoka Municipal Board kadokave staff pen danglok, commissioner, vice chairman pen danglok, kadokave chelangsi pini laso a-step abangke nelitum deng nangkoklo. Hum ko-anlo? Lasi laso step pen dengde pen aphi sitame jongsi 2 week angbong si latum nangchetute pulote room abangke cancel. Dak abangke excuse avelo. Lasi pini abangke room abangke first step deng abangke lalo room kep, don kep aphan, don kep aphan abangke pini itum tala marilo. Lasi jongsi lason thangle pulote next step abangke la-an sose ke-ong ta dolang, lasi a-step si damji apot. Next step abangke 40 adukani atum aphan dolang. Latum aphan ta angko laso step dam nangpo. Laso abangke komantu abangsi dengponpo, niko-an aphi si? Niko-an aphi mane latum aphan la 2 week apor pilo apot, la 2 week pen jongsi kadokave ta chechinine pen jongsi nangchethon renti pulote a-problem avelo. Jongsi nangchethonte pulote netum August third week along abangke laso step angko dengthuji.